Сапар межитни имамы Мугьаммат-Гьафиз гьажиге сёз беребиз. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على حبيبنا وسيدنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашлар, биринчилей, Аллагь рази болсун, сюемен шу Жюнгютей жамаатгъа, шу Жюнгютей жамаатны имамы Гьусейн гьажиге, шунча бусурманланы, шунча бизин имамларыбызны, алимлерибизни шу мажлисге жыймакълыгъына, имамланы да, алимлени де, бары да халкъны да бирлендирмек учун. Бу мажлисни аслу маънасы бусурманланы эс тапдырмакъ, бусурманланы татывлу этмек. Мажлис башланагъан заманда биз башладыкъ Къуран аятлардан: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Гьей муъминлер, сиз Аллагьны динин бек тутугъуз деген затгъа. Сиз айрылмагъыз деген аят булан башладыкъ. Шу аятлардан сонг шунда дагъы да эсгерилди. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Сизин арагъызда бир тайпа халкъ болсун, дей, яхшылыкълар булан эс тапдырагъан, Аллагьу Тааланы дини булан, яхшы амаллар булан буюрагъан, гьар бир яман ишлерден гери урагъан, герти кюйде талайлылардыр Аллагьны янында шо ёлну тутгъанлар, дей. Бир тайпа халкъ болсун деген заманда, къардашлар, янгыз имамланы бойнунда къалмай бу зат. Будур фарду кифая. Биревлер айтса, биревлени бойнуна таягъан зат. Амма гьар адамны борчудур оьзюню яшларын, оьзюню къатынын, къардашларын, къурдашларын, юртларын, о кюйде гьар бир бусурман къардашын тюз ёлгъа тюзлемеге гьар бир адамны борчудур. Неге десе, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисде айта: «ما أعمال البر عند الجهاد في سبيل الله إلا كنفثة في بحر اللجي». Бары да яхшы амалланы, сюннет затланы, бары да яхшы амалланы мизан терезеде бир якъгъа салгъан заманда, дей, бириси ягъына салгъан заманда, Аллагь биллагь учун къазават этмекни, дей. Къазават этмек деген зат бусурман адам капир адам булан ябушмакъ. Бу сагьатгъы болуп тургъан питналар тюгюл, бусурман бусурманны оьлтюреген, къардашлар. Шо ерине эслетмеге тарыкъ. Шо къазават булан тенглешдирген заманда, «إلا كنفثة في بحر اللجي». Шо оьзюню тюбю гёрюнмейген денгизлерде, шо денгизни уьстюндеги тюкюрюкде нечик аралыгъы бар буса, нечик уллу буса денгиз, шо кюйде уллудур деп айта къазават. «وما جميع أعمال البر والجهاد في سبيل الله عند الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر إلا كنفثة في بحر اللجي». Бары да яхшы амалланы салгъан заманда бир мизан терезеге, шо биз яхшы амалланы ичине къошгъан заманда Аллагь биллагь учун къазават этмекни де, бириси мизан терезеге салгъан заманда инсанлагъа тюз затны англатмакъны да, гьар бир яман ишлерден гери урмакъны да, шо денгизде тюбю гёрюнмейген, денгизни уьстюндеги шо тюкюрюкде нечик разницасы бар буса, шончакъы да уллу деп айта яхшы амаллар булан инсанлагъа эс тапдырмакъ. Шу эгер де бизден алдын гетген асгьабалар да, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам да бизге шолай эс тапдырып, яман ишлени алдын алып бермеген болгъан эди буса, бизге шу дин етишмежек эди, къардашлар. Оьзлени нафсларын, оьзлени яшларын, оьзлени акъчасын, бокъчасын аяп тургъан буса, бизге бу дин етишмежек эди бу кюйде. Бу кюйде, таза кюйде. Шо саялы эс табып, гьар бир янгыз имамланы борчуна къоймай, инкар ишни гёрген заманда алдына чыкъмагъа тарыкъбыз. Ибрагьим бин Адгьамгъа сорагъан заманда: «Гьей Ибрагьим, неге бизин дуабызгъа жавап берилмей?» — деген заманда, бу айтгъан: «لأنكم عرفتم الله فلم تطيعوه». Сиз Аллагьны таныдыгъыз, Аллагьны бирлигине инандыгъыз, Аллагьгъа мутиъ болмадыгъыз деген. «وعرفتم الرسول فلم تتبعوه». Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам инг де инсанланы яхшы экенин билме де билдигиз, Пайхаммарны суннатын юрютмедигиз деген. «وعلمتم القرآن فلم تعملوا به». Къуран инг де адилли, инг де тюз Аллагьны калимасы экенин билме де билдигиз, Къуран булан амал этмедигиз деген. Женнет, жагьаннам бар экенин билдигиз, женнетге гирмек учун амал этмедигиз, жагьаннамдан сакъланмакъ учун да амал этмедигиз деген. Аллагьу Тааланы ниъматларын шюкюрлю ашай туруп, гёресиз, къардашлар, биз бугюн яшагъан ниъматда Расулуллагь яшагъанмы? Къурсагъы ашдан тойгъанмы? Биз турагъан уьйлерде, биз безенип турагъан безенишлерде, биз ашайгъан ашланы ашагъанмы Расулуллагь? Инсанланы лап да сыйлысы. Биз бугюн этеген, ашайгъан ниъматларыбызгъа шюкюр этме тарыкъбыз. Биз шюкюр этегенибиз нечик болма тарыкъ? Биз Пайхаммарны суннатын тутуп, инсанланы болгъан чакъы динге тюзлемеге гьаракат этмеге тарыкъбыз. Асси ишлени этеген адамланы гёрген заманда эс тапдырмагъа тарыкъбыз, къырыйындан оьтюп гетмей. Эгер де шолай гьарибиз эс тапдыра болгъан эди бусакъ, ичегенлер де болмажакъ эди орамларда, ялангач айланагъанлар да болмажакъ эди орамларда, асси ишлер этегенлер де болмажакъ эди ва башгъа гьар бир яман затланы алагъан-сатагъанлар да болмажакъ эди, къардашлар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисде айта, бу Пайхаммарны уллу муъжизаты 1400 йыл алдын бизге, бугюн бизге гележек гюнлени эс тапдыргъан. Бу гьадисде айта: «كيف أنتم إذا طغى نساؤكم وفسق شبانكم وتركتم جهادكم». Сизин кююгюз нечик болажакъ? Къатынларыгъыз да, жагьиллеригиз де пасыкъ болгъан заманда, къатынларыгъыз да, жагьиллеригиз де яланбашда айланып, намазларын, оразаларын тутмайгъан болгъан заманда, къылмайгъан болгъан заманда, гьарам ишлер этеген болгъан заманда, ва сиз къазаватдан арт бирген заманда деген. О заманда асгьабалар бек ажайып болуп: «وكائن ذلك يا رسول الله؟ Гьей Аллагьны элчиси, шолай гюнлер де гелерми дагъы бизге?» — деген. «والذي نفسي بيده», — деген. Мен оьзюмню нафсым оьзюню къолунда болгъан Аллагь булан ант этемен, «وأشد منه سيكون». Шондан да къыйынлы гюнлер гележек сизге деген. «كيف أنتم إذا تركتم الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر». Сиз гележекде инсанланы тюз ёлгъа тюзлемек деген затны къояжакъсыз деген. Ва яман ишни этеген заманда, гёрген заманда шону да тюзлемейген болажакъсыз деген. «وكائن ذلك يا رسول الله؟» Гьей Аллагьны элчиси, шу гюнлер де гелмесми бизге? Шу да болуп болагъан затмы деп ажайып болгъан заманда асгьабалар: «والذي نفسي بيده وأشد منه سيكون». Аллагь булан ант этемен, шондан да къыйынлы гюн гележек сизге деген. «كيف أنتم إذا رأيتم المعروف منكرا والمنكر معروفا». Сиз геле туруп, яман ишлени тюз этип гёреген болажакъсыз. Тюз тюгюл ишлени тюз этип гёреген болажакъсыз, тюз ишлени хата этип гёреген болажакъсыз деген. О заманда асгьабалар ажайып болуп, дагъы да сорагъан: «Я Расулаллагь, шолай гюн болуп боламы?» — деген заманда: «والذي نفسي بيده وأشد منه سيكون». Мен Аллагь булан ант этемен, оьзюмню нафсым оьзюню къолунда болгъан, шондан да къыйынлы гюнлер гележек сизге деген. «كيف أنتم إذا أمرتم بالمنكر ونهيتم عن المعروف». Сиз геле-геле туруп, бара туруп, яман ишлер булан буюражакъсыз ва яхшы ишлерден гери уражакъсыз деген. Бугюн гёрюп турабыз шу затны, къардашлар. Той этме сюймейген адамланы гючден той этдире. Межитге юрюйген адамланы гёрмеге алдына чыкъма къарай. Яхшы ишлер этеген адамланы алдына чыкъма къарай. Пайхаммарны суннатын юрютегенлени гечмеге къарай алдын. Адам бек динге бакъгъан буса, бу бек шараит динге бакъгъан дей, амма санларын ачып айланагъан ва гьарам ишлер этеген адамлагъа агьамият бермей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Шундан да къыйынлы гюнлер гележек», — деген. Аллагьу Таала айта дей: «بي حلفت لأتيحن لهم فتنة يصير الحليم فيها حيران». Олагъа бир заман гележек, яваш адам, тюз юрюйген адам, яхшы адам шу дюньяда болуп турагъан пасатлыкъгъа, фитналагъа гьайран къалагъан кюйдеги заманлар гележек деген. Муну неге айтагъаным, къардашлар? Гьар адам къаст этмеге тарыкъ. Къурдашы болсун, къардашы болсун, таныйгъан ювукълусу болсун, ва гьар бир бусурман къардашын инкар ишин гёрген заманда парахат шону къырыйындан оьтюп гетмей, шону тюзлемеге тарыкъ. Шону тюзлемесек, биз нечик уллу савапдан магьрюм къалабыз. Нечик уллу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге борч этген затдан таябыз. Али асгьаба радияллагьу ангьу айта: «إذا سكت أهل الحق عن الحق توهم أهل الباطل أنهم على حق», — деген. Гертичилер, тюз ёлну тутгъан адамлар тюз затны айтмайгъан болгъан заманда, тюз затдан токътагъан заманда, шо терс ёлну тутуп юрюйген адамлар эсине гелер деп айта. Биз тюз юрюйбюз деп айтып деген. Шолар шолай эсине гелмесин деп учун биз тюзлемеге тарыкъбыз. Биз билеген чакъы, биз гёрген чакъы инкар ишлени. Мен узатмагъа сюймеймен, бизде кёп тийишли дагъы да алимлер де бар мунда сёйлемеге тарыкъ. Сёйлеме сёз бергенден сонг сёйлеп де къойдум. Аллагь рази болсун дагъы да имам Гьюсейин гьажиге де ва шунда жыйылгъан гьер Жюнгютейни жамаатына да, къуршалагъанлагъа да ва гьар бир юртдан гелген бары да бусурман къардашларыбызгъа да, шунда жыйылгъанланы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам булан Фирдавс женнетлерде жыйылмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.